Alnijo. Ami nijonjo. Mala tola mainale inale tandola ye jaba donkolu marile. Ala ka jɔ sabati ka bama ka sɔrɔ ma. Ni ala sɔnna an bɛna an na walada daminɛ a daminɛ yɔrɔ la. Nalimu mantaya ka don a kɔnɔ donɛ. Bawo an ka walada damankɛ wala fila jate kɛ. An tun ye ɲɛfɔli dɔ kɛ o senfɛ min bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka mantaya ɲɛ ye joona. Bon an ka yira k'a fɔ ko fo mɔgɔ ye se ka kalan ni sɛbɛnni de dɔn n'i ye min ye i ye se k'o kalan. N'i y'a fɛ fana ka mɛn sɛbɛn i y'o sɛbɛn komi a ka di i ye cogoya min na nɔgɔya bolo ma. O de ye kalan ni sɛbɛnni de ye. O kɔfɛ kanko fana y'a sɔrɔ donni ɲɛɲinɛ i bolo rɔ. A don hakili la an minnu bɛ kalan ni kan ni an bɛ dɔ kɛ o bɛɛ lajɛlen na. O kɔrɔ de k'a fɔ ko hali ni mantanya kalanni ka kan. Munna kama sɔrɔ an bɛ an na kumaden suguya 10 ni ale halal dunya lɔ. Bisa hali bi an ye ale sira kelen wele kan. A ko sɛbɛden kumalalu yefadi. Sɛbɛden kumalalu yefadi. N'a fɔra n ko kalanna ɲɛ k'a fɔ ko sɛbɛden kumala o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. Sɛbɛden min tɛ se fɔla k'a sɔrɔ ali ni fɛn wɛrɛ ma dɛ. Ko ni min tɛ se la fɔla fo na ni fɛn wɛrɛ dɛra o tɛ sɛbɛden kumala de. O minnu yɛrɛ kumala o dɛ. Kan kamasirima sinɛ olu de ma. Kan kamasirima o sinɛ bɛ olu de ma. Munna kama sɔrɔ an ye kan min fɔla a fɔ ko bɔ ani bɔ ani bɔ ani bɔ olu tɛ kɔrɔ kelen ye. Mɔgɔ n'a y'a mɛnna o bɛɛ k'a danfara bɔ lɔ tɛmɛ si t'o rɔ. I bɛ n'i ko ka ko na ani na. Mɔgɔ n'a y'o mɛnna a ko bɛɛ kɔrɔ lɔ. Ko ni sɛbɛden kuma la o ye ɲuman de di. An ko mɛn ye sira fɔla a kelen na a danna. A don an ka yira an na walada tɛmɛnen dɔ. N ko sirala wɔrɔn la yala o ye sira fɔla alu danna ka sɔrɔ ni foyi ma fara ɲɔgɔn kan. Tɛdɔ ye mɛn de ani odinɛ o fana ye sira fɔla ani foyi ma fara ɲɔgɔn kan. O kɔrɔ minnu o de yala lɔnɛ k'a fɔ ko odinɛ fɔya o ye kamasire kelen ma de ko ale kamasire tɛ yɛlɛmana. Ko ni o kamasire sira yɛlɛmana ka kɛ ani hali k'a sama fana a ye sira kan ko ani sirala wɔrɔnwula fana hakili la o fana ye ka masire ɲalu t'a la e komi ni an ka a jate fɛn ko e tɛ ne haka taa se o la yefadi ɲuman de ye sɛbɛden kumala o la kumabali o ta tɛ nɔ min de sira tan o la kuma tɛ nɔ yan a ko n ko sɛbɛsun sɛbɛden dolu bɛ olu ye alu ye ɲale ma kadaw tonde ni kɛrɛndɛ ni masire bɛrɛ su tɛ bilala alu sandɔ wala alu du la n ko kanbolo nu sɛbɛnɲagbɛ rɔ n ko kanbolo nu sɛbɛnɲagbɛ rɔ a bɛra sɛbɛden kumala ni sɛbɛden alu yefadi a bɛra mankutuli de kɛ ko o ye sɛbɛden dolu de kori a sɛman dɔ n ko kanbolo nu dɔ foyi tɛ bila mɛn sanfɛ a tɛ bila a duguma a tɛ bila a fan mɛ ni ka ale lankolon de o ɲama tɛ o de y'a kɛra alu yefadi tɛ yɛlɛmana pewu ko ni mɔgɔ ye tintan o kɔnɔ o kɔrɔ de ko ni ye n ko yɛrɛ manden foroba kan fɔ an k'an wele ma k'a fɔ ko o ye kanbolonba 4 de ye an yɛrɛ y'ala kɔrɔsira an ni ɲɔgɔn tɛ ko ni maninkakan de fɔla ni bamanankan de fɔla ni julakan de fɔla ni manden ko de fɔla nka an yɛrɛ ni ɲɔgɔn tɛ l'ale ma o mɔgɔ wɛrɛ lu fan fɛ olu m'a lɔn ni bamanan ye ni maninkan ye ni manden ko ye ni jula ye munna n'olu y'a ye kuma la k'a sɔrɔ ani manden ko de fɔlɔ ka ɲɔgɔn dɔn a b'a fɔ ko an bɛɛ ye manden ko kan de fɔla ni a don ka an ye kuma la k'a sɔrɔ ale sɔra ka jula le fɔlɔ ye ka jula le lɔ a b'a fɔ ko an bɛɛ julakan de fɔla n'a dun k'a ye a de ko fɔlɔ kɛra maninkan de fɛ a de fɔ k'a fɔ ko an bɛɛ maninkakan fɔla o kɔrɔ le k'a fɔ ko ale mɔlɔn ko fɔlɔ a ye min fɔlɔ lɔn an dɔn n'o kɛra k'a fɔ ko o ye bamanankan de fɔla a hakili la k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ye bamanankan de fɔla o kɔrɔ olu ye mɔgɔ tɔ lajate de an yɛrɛ le a ɲɛnawoloma la k'a sɔrɔ a kɛɲa o
we faida kuma le di wonya ma de bo ate an na kosi do sala amma o porale ka fo ko fen kelen to siamane na kidia ya fo ko moy ba cheman na kidia ya fo ko mfa na ka idia ya fo ka fo ko asusu kidia na ko ni zika faida o le fa na kidia ya ko mba na kidia ya ko na kidia ya ko mawo mbawo atodi na wo wala moy ba musuma wo o bela de na le fen kelen bo fen kelen sila to siaman tala oro anna kanko ni yo nyaare o korale ka fo ko men la kolo yi kala woni sebe de kuma la menu la kolo kala do pen tabu kam masere su do akoko adi ye fali wole kan nko kambulo ni bela de sebe ni yo atodi alu hakato ko fentalu kuma sana wala alu sando kambulo ni sebe nya gbero wole akela ali yefrite yelemana pew koni moye tintan kono koni moye anna kan sebeli tintan kono anna kan sebeli cercle kono ngate kangude ma de ko ibaka arabu kan sebela tem wala ibaka kangude sebela ko sebeli do iko ni sika yelemando ni ba uye bola ama sebeden kilin pene wala ama sulmanu sebeli tumale la ko sebede ma sebede kuma la wulu foi te menu kamodi foi te menu kamodi ko Kenya wulu ko le bola ma sebede musulmanu ke tumale breke sebede menu monto kani oro kan kan sebede menu mani wolle sebede mbobo la kumata ludi siralana o ko sebede mbobo la kumata lu siralana wolle yele mana ambake woli kambere lu sibala wolle yele mana ambake woli kuma de mu sibala tuma chama wala ambake anna sebede musulmanu sibala ba sebede men ye sela kumala sa men ye sela kumala o kelenge na ye sela fola nya saba na to indoro kelenima sebede kumala men te sela kumala kanto lu mari men ye kumala ko lu bela denen sela ila nya saba ya kelema wole ka alu yefri siya kabe afonya yirikama okoro alu fonya yirika alu yefri siya la ka Kenya wole ma kuma nyinu donte sebede ngbeda kodi siralanu ni tedo killing ko siralan an tedo killing ko wolle ko yene okoro menu sira fola alu kilena o kabambana ka aldise mayre mana ko mi ani ni modala bo kuma fe ma ani ulbonyo ma wole kala sabdi ka asu saba o tomasre dola meni se ka asu saba o bonyo ma ni mo ki janto brebrege kamasre ko damna lenumi memma nganka bo mo ko fe ilo ni ta fe abu kono idi haklito kuma fonyare do aliye yela pedi bedel dosa ukoro kafoko sirala men ko yela pedi bedel dosa koni andina sewma aliyoro ni ala sonda kuma nin koro ele ko tonde wala krende Kenya sudo ba ye sebeden kumala men sanfe bo abra lo ko sebeden kumala wole yitira woro wala de ani hamante ni aida adula bo asanfe la wole ko mi ni yenya men kan nanga mafele ani krende do yo sanfe nanga ni brama fele ani krende do yo sanfe tomorrow nan shira yoro do ko mi ni branya men kan ni ya amra tonde na do ye oduma akola ko tonde wala krende Kenya sudo ba ye sebeden kumala men sanfe hamante adula o fonya bonen bele amakolon ta fonya mawdi ko amakolon ni makolon ne ye nyala do bansa note ala kamasire we nyaila ala makolonya odo le yete o korale na fodi ma ka foko iketa afori ma ko manzarin amaguma ko manzarin ambe ka lo ko manzarin na do fodi ma ka foko ikone afori ma ko itamura ma fodi ma ko itamura ambe ka lo ko tamura ni oro ni fem fana gara kamaile ba fana ni to masire gara la to masire makala kamaile ma fana ani wole nyofa atise sikra ful bude ni kamaile ma fana ote bo ni masire bude tare ko ida la ma fa ya ro tunne ko sabara di la sunya wole na kala ni be gara na ke atato masire bude ni mtunne sa
ule na kala ale la polon tura Kenya o ma ko ye fedi nyina ma saba o ko lu fele ni fedi ma polon anya wole la fedi ma polon anya wole la ni modi alla ko kuma fe kuma krenema anya wole la ni ka krenem bla asampe anya wole fana la ni modi alla ko kuma fe kuma nyima anya wole fana la ni modi alla ko kuma fe bula muna fana mbolo fedi ma polon kuma krenema kuma nyima ula wuli nene bawo anya fe ka kranda na adamna la fefe ko son amma al to fo yondo ya ka fo ko kamayele ma fane wala kamayele labrane wala kama jima fane adi hakato na bololo fanga tumra doya adi hakato na bololo fanga tumra doya ande wala la abenale yala ga iba algai amrai utuma kuma ya ansoro ine ukura na fura ko fadi makulun ukura la fenta sa da fenta duma kuma krenema ole fana fleni kuma nyima ole fana fleni amma tofo muna kama so anye adamna lamnu fefe oro oki hakli sila fe ulakala hali dengura basuro yalo alone fasai atola to mena woye amponi afala male utuma ko chekura wala ka fama utuma ka ko musokura ka lon fasai ka fo ida zuro atole gran insan ko burmane wala atole gran insan ka ko solo amponi udala solo ya na burmane to ya o to na ine utuma ka fama ko chekura wala musokura wala tetana di anye alfol ma utuma ngufan makulon kuma krenema ani kuma nyima awula wuli tole sayidi alonda na te bulo mal boni yoma nyamen kani alfra foka boni yoma temi ako korosita sebe den suya salado comme la kumata la kumalan ani tero la pele kumala ole sirala ni tero di ko ole la kumata ni tero di sirala woro ye a e i e u o ole di tero we uni boni bawo kumala klegre na ma sabaka ukora ko kumala anga kumala mani ma irata ani ko lu klegre na ye sira fala nyanya ma sabaka akele ye fari yirika wo pene konya saba uma ole ukora ko akele ye fari wo pene konya yirika saba uma ole na mo ali haka napololo ali yun napololo fanka do mambi ali haka to ali haka to ali yun napololo fanka do mambi to ne ako ko akelen ye hagatima karama hagatima akelen ye fari yirika wo bene afonya saba olema kake olu singondi nyendo sebe sidaka ukoro fonya yirika saba men ye la kumata kiligde nala ikomi a e i e u o wole la kumata li wala la kumala ni nenge wole wole wora lawli ani ako alufonya saba o bo masire lu blana la kaben saba olema salu kana pasa nyondo ani a abasebe nya susuma akana pasa ibabe dana te bulu salu le kendo prositao foko ako ikran kasiteri dolo la kuma dulaya bawo yalamra sirata ni siralanno otiade koko ni kuikran ka sirata do la kuma dulaya ikobe ba ta ja akwate yama koye oldola kuma dulaya siralan sukre yeko yika saba be dola okoro siralan sukre anya se ko ani kola yika mema koro ye la kuma tawo fana yo la kuma yika ba yo ya se ko ba p. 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 P.
P ka o nyama bon ijija ka alufo idala ukoro ikana da sebe mari ya fo idado ele jire mankan la krosi wana kan kan kama swadi ka fo nya krosi na mankani asinkom benda penenkera nyoma ida men sebela ukoro ikada o made krende men sano ya tilibuluma ya ma fere ulufo kan ani krende nyima e men sano ufo kan ani men mapolonye ufo kan ya ma fere ni fo kan wule klemi hakila tamasita ro na bra ko ba wala ji wala su hakila ina fara maka ko ba ani ji ani su wole fonya kele ni kan penetre ina fara maka ko ba ani ji ani su wole ka kele ni oro to kele ba kemenda masiama wole fola yakele kele ba kemenda fola yakele ma ninti tesla ti makuna ha Allo. Ninti makuna tiri janto ala kuma bulu Assalamu alaikum. Galaxy S9 Galaxy S9 Haydi. Galaxy ati bija ki hadu tayro ora ikara ko yemenuke a siamano ni ika advoka nyakle ma hakilla Thomas le Clement la wolle bena na fo nyaklema amra timola be kan ki hadu to yoro ako yefali suyalo tizen amra yefali suya sabafo kono benata ni ka la krosi ani se ka pembre liye ale lakuma tamen la lakuma lamen la men ni sabaw tekleni akan wole do ko abra ida wala da terminan do ko yefali lu ladane kabe sebeden kumala kilin fonya yirka lema nalimu fonya be kedi ata sinkon buluma kanandi kadi okoro ka fonya be ke ata sinkon buluma kanandi ni angu ka boko sinkon yalon fe yeli nyala tisan ni le ka ilomba do ye tisen tama sitaro ilise ka alon ka boko kunka ni lomra ye kodoma yalo nyala yeli lewdi kama soro asinkon kodo uyi hakilla okoro ika ye fadi folo meno uyi hakilla amba itolo fana ni ka kuma do men sisen ka so ibra kuma su o men kodo ma halbi munu kuma o sinkon fana ido ye ka lon ka foko kasale kan o itolo fata fanfaladi okoro le halni ki bulu ma pendo fana la ka so inya tala ibulu sira ka asuri nyado kan oro halni ki bulu ma ale tengelo la sunya bre tuma sema yalon ale yemi fuye no yesira ka woni du da fra bolo nyame ka alon ka woni du da fra bolo ka ibulu ma la nyane no ka dalo o korole hakili yesira ka kulu sobi nyane men ka woni nyala yeli do wala tulula menina wala bulula malila amante pen nenela o bera tene singon Kenya duledi wando mna ba yidala ka ko onya sabawo yalon wole singon duledi anjile men yila fefe oro hanna afora fana anne afokan men ko tekeleni okone anye dugule fana yila yefadi dulu yila ko men ni do tekeleni bon men ni do tekeleni oro ayida den fana ko yefadi o nyana ma ye saba peledi ikuma afone ko anyana ma saba peledi o koro atisi wala saba wole ko ni akrate o tuwa ko yefadi toriye muneli oro yefadi toriye muneli ikomi nanka kanadela mbala sise wala nanka fulane mbala sise wala nanka fulane ni kanadela mbala sise ko le muneli oro kama so ulma tre saba oro ni kama sire ko bubulili ka bubu yese kan tan frabollo ante nyamen ko few anna wole fola fadima kolondi ani kuma krenema ani kuma nyima wole iba to yoko wotuma wole nya foto nimte afolo kanadiala faida amina ben yoko wole kanadiala ni we frala sebede kumala lu fonya be kane kore ukoro sebede kumala urongla ni ani sebede kumala urongla kanadiala frala ukane nuta tata bure sigalaro ka fra kante ndron kama so atayi le mando naro ni ka foka ko a ila ko an ni ko ila ko en
ila ko I ila ko in o bɛɛ fana kamayɛlɛ ma faale dɔ wala farimakolon fɔɲa de dɔ ni ka ko a ila ko an ni ka ko e ila ko en ni ka ko I ila ko in o bɛɛ fana fɔnɛ kuma kɛnɛma fɔɲa dɔ ni ka fana ko a ila ko an e I o bɛɛ fɔnɛ a tɔ de kuma ɲima fɔɲa dɔ a ko dɔ k'olu farala sɛbɛden kumala lu fɔɲa bɛɛ kan ne kɔrɛ ani alu bɛli kan alu bɛli kan o kɔrɔ alu double an dun bɛna fɔ ko fulanɛ o ye sɛbɛden kelen sɛbɛden su kelen fila de kofɔla la kumalan su kelen fila a o de kofɔla wala k'a dun ne aliɲɔn tɛ ani alu su bɛli ani alu bɛli kan sɛbɛli dɔ kamasɔrɔ an sera ko a an n'a fɔ ko an kanadiya la ko ni kanadiya fila o de an n'a fɔ ten wala a an wala a an k'olu fɔ kan ladiya o rɔ kanadiya farala lu kan de dɔrɔn ka ali fɔ kan ladiya a tɛ den yirila di ule dɔ y'o fɔɲa saba ko fɔnɛ nu o kɔrɔ le kanadiya la o tɛ a ta dogulɛ di mɛ den na a jira la o de n'a kala ale kɛrɛ tonne de k'a bila du ma a ye farala tɔ bɛɛ ladɛrɛ ne kan kelen wɔrɔ o t'a tali de a ko dɔ ko fo munna ka fɔ dɔrɔn o ye nunɔ kuma de di nunɔ kuma olu don bɛɛ ladɛrɛ kanadiya la munuma nu de o bɛɛ ni kanadiya munu na ni ɲɔgɔn na o la kala tɛ kanadiya ta la ba kanadiya ye o dali de dɔ fɔli ni sɛbɛnni dɔ an b'a fɔ dɔrɔn o kɔrɔ le k'a fɔ ko an n'a ni kanadiya ni fɔla o de a y'ale dali de dɔ ale sɛbɛnni yɛrɛ fana dɔ o fana kɛra sɛbɛnni gben kelen de y'o y'ale ma y'o ye ɲaw kan o rɔ ale kanadiya tɔ ma sere dɔ de k'a fɔ ko an en in en ale yomi ni an k'a bila kuma tɛnɛma fana la ani kuma tondema kuma ɲima fana la hali bi minnu o kelen pe de fana ye an bɛna kanadiya ta fɔ kelen filanan kuma tondema yalɔ an ye tonde bila la sɛbɛden kunna tuma dɔ la an hakili la ali y'o kalama kaban nalimu dɔɔnin bon dɔɔnin se ɲininkali kɛra ko ko yefali saba o tuma ko kuma tonde don kuma tonde fana o le fana t'a fɔtɔ de bon an ko le falima kɛɲɛ saba o le ye kanmasire yɛrɛ baju pepepe a tɛ se taala bɛn kɔ tɔ fɛn fɛn o de tun kelen a ye kɛ kanadiya an b'an san o de fɔla nin nka kuma ɲima o bɛ ye a filanan de kuma tonde ma nɛgɛ o ye kanmasire surunɛ dɔ de di o kɔrɔ k'o ye kanmasire sogolonin k'a sogolo o kɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan o kɔrɔ k'a kɔnpose o ye kanmasire kɔnpose de di mɛ na danɛ kuma ɲima ni fadimakolon na o kɔrɔ kuma ɲima ani fadimakolon o fila le kɛnɛ k'o kɔnpose ka to olu fɔɲa kɔnna ɲɔgɔn ɲɛ kɛnɛ ka bɛn kanbolo nu cogoya ma o la an ye olu de fɔɲa kɔnna ɲɔgɔn ɲɛ ka bɛn kanbolo nu kɛɲɛ ma mɔgɔ dɔ se t'o rɔ wa an bɛɛ nanɛ de an na mɔbali ye an na kuma lu fɔla kɛɲɛ de dɔ mɔgɔ tɛ se o fɔɲa si dɔ salam to k'a fɔ sisan ko cɛ ko fɔ an bɛɛ y'a fɔle ka ko cɛ wala ka ko cɛ ka fɔ k'a fɔ an bɛɛ y'a fɔ ko cɛ a tɛ se o kalam to ko ni sɛbɛnni bolo ma a sogolonɛ ɲɛ mɛn kan an kɔni bɛ se k'a lɔn o ma ka fɔ ko nin sogolonɛ nin ko ni pewu a yɛrɛ kɛnɛ tɛ sɛbɛla nko kunna o kɔrɔ ni an kana nko sɛbɛla a lɔnɛ fasa i ko kuma tondema o ale ye fɛn sogolonɛ de di wala fɛn soronɛ de di wala fɛn kɔnposenɛ de di a kɔnposenɛ mɛn na o de nko de sa sɛbɛla pewu yomi a ye ɲanɛ mɛn kan ne ko kɔni ko sɛbɛnni bolo ma ko a tɛ sɛbɛla o ye mun de di ka tonenɛ bila a kunna ni tonenɛ bila a kunna n'a kiriya a sogolonɛ fɛn fila mɛn na i komi a n'i sɔnna kamaji labalabɛ ma wala n'i sɔnna kuma ɲima ma i b'a fɔ ko a n'i dun sɔnna kamayɛlɛ mafanɛ ma wala kuma farimakolo ma i b'a fɔ ko a olu b'a ko a ani a i komi sa se wala si sɔ kɔ la n hakili la an bɛna nin fɔ an na gben kaba dɔ kɔrɔ ma kɛra nin sɛbɛn de k'a bɔ dɔ dɔn n hakili la ali bɛɛ lajɛlen nin kalama kaban o rɔ jantolikɛ dɔ a ɲa jire yɛrɛ ma munna kamasɔrɔ ali fana bɛna na ɲininka a ma ali fana bɛna na ɲininka a ma tama si t'a rɔ o rɔ ali b'a ɲininka a ma ali s'a ɲɛfɔ la
kala kan momo na ye mo la kana ngola akakan la kana tuma ka ida kana la na ka tre ko al hakli da sama o ko mun di kana ne men ye kana bon sam la aha men fola wu la yoro la yalo modisi ka o fo ye o te tra aha kama so dinen hakli ulu maban kulu nya ila ka ta fi hakke do ko o kuni mo te na jafala krano aha ye ala kana ka be a hakli kasakale ma se nya ila wati me o ko fai o hadna tra ka bo disi ka ko be fai ko ni a hakli ni men ka kan wati me na ibo fai o le ka ila ko ketalo ko ni anu nanu kene ka yani ko sitie de anna kangoro andi se men fobali to la nyonye na manya ankle na pela de na hakli braba ni soro na te o kaba fefe kala kan se mamra ando tama o se anna kan fo ro shamano wala note ambela de na famba e nyon kala mahali anna nyombe yiro men do se jama nyombe yiro men do wala kuru nyombe yiro men do hakila idi se kan fo nyon idi se kala ala kuma kenya ngala fenni kalama akodi ko se beli braba abe nyina ka betri ka labo kene kan sa an sigala oro kuma tonne o fana ye men fala wole wole nan ko ye ya no ka fo ko ye sogolo na ne ora te ko kuradi anne a haklito ro fana sabana meni anye fulane suiri kayila ale tella o fana ye munedi aha oye su sabana ni anye menila o meni sabafona teklemi kwa ko le ka ko nyanyana ma sabao ko meni wul tekli ko ya su manete ako sabana do ako fulane oye krende do kadine su yande ka krende do kadi o ni e ka do kadi anke yumi libidi sebali kuna o da kuma languna o ka alabili siralang kuna pu wala ka genge ka dala ta kini amante ka dala ta numa o ko be ni sikake wala ka ake kilintin kolonton ko ka do kadi kilintin kolonton oho yomi ni modala bo kwa fe alunya wala nya meka bo krede kadine wala bidine ne ya krede kadine ka dala wo bulu brefe o ale krede kadine ka da ka adokki ka do kadi ka ke kilintin kolonton di o do ni bra ale krede kadine ka dala wo bulu brefe akenya nani uluye ye fedi nyanama sabani kuma tonne malu balinene oro kunika fulane ye aluma nyani kan ko fulane ulu uladane ka ben ye fedi nyanama sabale ma ye fedi nyanama sabai ko mi a ani ye fedi nyanama sabao kwa do benen ka be wala ni anka ulu double ka ulu ka ke ulu double oro a ufla wole a ufla a ufla anu mra fo nko la ye anna jamaya damnari ni ne na se ira ko abrana ni mo gure na da ira ko albrana hali ni mo wakle na da hali mu albrana o ko aldifo mo fla ma nyame ka aldifo mo wakle ma nya ula kala anna jamaya damna fla menu bi la o le ye jama ko ida la nko la ko shamano fi ala ko pero o guluma hali menu ko yaro ya fla ka ko kada uma ite sama ni dana temne galadi unanyo nolo bon kuma tone ni fana ko ale fana ye balila o ko son ale fana ta nane ka fara kan ka ke nani ni ay nyawle ma anna to sila menu nyafo banfele ma ali yorodo o koro menu nyafo ne wutuma yike alu kalama ko ni nan sila lu mal yorodo anda fo kanya katrinka akoldo ko fulane labiline yalo woleni doni dala tane kininfan ka dala ta kininfan doni ka ke kilingin kolonto do ko ka akedo kari nen doni ka dala ta dum fan fe andi agli toro krosita men ka kan ka to an hakilan do ako sebenin kumalalu fadima kolon ye tumame o ko sira lanu wala alu fadima kolon ye tumame wole alu fonya gberi okoro we alu fonya simple alu fonya benye wala alu fonya kama ka so yele man susu ma do adofro wole alu fonya gberi afari makolo wati mina nko lakrani ni alabdali be sola kenya men polo makani okoro momo na ye mo kana nkola wala na ye mo labla nkola abe sola fonya wole ma woro fo be fonya wole lon ka kanya ka be fadi makolo ya kenya woma
ore ba ke men krana ya fa ko a e i e u o o e ba ke men labla la o ko labla le fana le ko ala kran han dunu ye a e i ya fa nya ole ka ko ni ta fa la ye de ka ko a e i wala a e i nko momo na ni mola kran ko la be so la kama ile mafane wala fa makulun fonya ole ma be i happy to lo bo foka makulun ululong fonya gbe sinkon ole di sentedin okoro dia gboya le wala obligatoire le wala wajibi le foka fa makulun ululong fonya ole di wala wito mun ma saidi ale long ni fonya gbe na da lo me ya long ka foko o te se fola fa makulun ma ako loko ole di tofla lo no ya ko ni sabale alumo sabale do to ko mamadi aha isira ka mamadi long kanya flanan lede empa fo sabanan le isira ka mamadi long ando kanya ni ka mamadi long ando kanya utuma sabanan to fla yalo lo ni no ya muna kama so kremli sembaro atobra to flama lao ni isira ka o kremna long o yala atobra to krema asabana ko long imo long o lo ne ko le bulo di bo mo sabana ni ban fla lona ando mo sabale nyon vetuma be o ko le ka ko sabana fla long o ro weto ye hakilla o ro mo sigra na kama sele la gbele ijirema wala ka ke do ko di o bo na kala iri jire do silanye o ro kenya o manyi wala nyami na moma atese be na pew du yon saba ke mola do to ko mamadi do to ko brama do to ko atodi kolo iban ko mamadi lona yalo bi se mwaro akarenya susuma burama ni kolon hagilla ni ka kelino uro ulflaro ato kolon ni ko lo mu le bro aha wal se ba pele aha ako fana katun sebeden kumala ye fari kasiya sebeden kumala ye fari ko o kasiya yomi antemne akan nyame kan tse ko amra sabawo fari makolon kuma krenema kuma nyima amru ullo akoko toli munedi abraida toli udoli en kanadela no limuna kanadela en frala be ka duma adoli en ulie kuma tonde mari abraida ka foko ye kuma krenne mani fadi makolon soro na ne solo na ne sabana abraida ko fulane ye kala dolu kuna ka do kadi oro ko kenya melodi ko katu sebede kuma la ye fadi kasia ko sebe akoko koni abe bumune sabape lema sabape o aso na ole foloma ulu bokote ukoro saba ubokote tomalu beye saba ulu beli ludedi ukoro tomalu beye saba ulu double ledi wala akolonson nungalo beli kape beli ukoro le kape double altolomalo ni avora ngoro kafoko beli adana tole na avora ngoro adana ko beli ukoro kafoko tole ikomi pe mbafa mangutule nenge pe double a double le fola yoro oro koni ni anara ka ke konra de fena ategla wulide aye ko masuso lale wala ko me anya matuma be yomi kafoko malo bali ko me nyaro jare wala malo yatana na menzo na fifi bo atelene malo yatana me mazo na fifi wala atelene urani ahaklitor nanka bali ko fo adana yomi aye nyamen kayani ukura le ko adulu oye mankutu le fola alu bali ukura alu double koni alla yinin teya kafoko alu kalmasuso iko yazo ko malo bali wala yafo se kafoko atoli kuma bali me te kumala wala dina bali me te nala amante me nali me mana ora amma fo da kuno ya yalo amra le hala men fo na wodi amra ullo sise anna wala da men kana wodi ye fadi nyama saba amra ullo kaba fana ye fadi to men ye amra ullo an semfe ko ullo kanya timfana anya fe sise ta anido kumadeno o fana pele an ka kan kameno nala so ni amba na wala sise ando ke annabi wala da lo yoro ako kumade ye dafanya koromani be koroma bere na fara ko kumade yalo anye dengo la cross
afo yende ka foko den aha yemi nyasa ngo den iden aden yiro odoye den tola male aha koni anni se ka den labara da kundulo ka kungurun fo mune la boy ba den fo nima fo ilaka aja te la le ko do den kama sitoro koni ni ka fo ko krande ngakila ni tuma kran ko fo o de su men ko ye eto dana wolma woni ba ko dunya den ni tuma dunya ko fo eto dana lona den ye men fola wole ko som ni ko ka fo ko sebe den ni ma sebe ko fo ite alo den ye men fola wala ni ko se ka fo ko tufa den wala brigiden yala brigi wo ye to kanide ko ni trophée den menu si la yon trophée aha de on ni tuma trophée la ko fo wala ni tuma tufa ko fo o de men ko fola ante wolo wole na kala afo ka fo ko kuma den de meni aha ale lona kuma ale fe ale lona kuma ale fe aha ora ay kunkulu yale la yam ay kunkulu yalla yomi aliya kala jamaka ora kuma den ani kuma balade abra fra nyonka kake atodi tokle nim tusa o tokle me odi we lala kankelen kuma kilin na bele ma adama abo afoko kuma den we lala kankelen kuma kilin na bele ma adama meni etuntu na yona kamiri afaro yomi ne afo se nko a bra wa luma wala a bra bo senedo nyew a bra bo senedo o kilin na bele adene o le kuma den lele kalu tuntu yona mbiri afo kama ka idan kuma nyola ngo ka sabra bo senedo ba o kilin na mewde idaye a yalo dafanya lodi fefe bo ale feda gbegbe anyo kala ma ko amana te ngbe no bada ni ko la crosi idaye gbe mfla lodi sene gbe mfla lodi do gbe ngele no di akolo kuma denye dafanya igube dafanya kele kodo mena ni kodo ala ko ni strati me ala wole wodi ani gbe kodoma ani gbe mfana ni kodo ala bo ni ga se ngo abra wa senero na amen fula wodi oye tonoro blawdo oye kadisale di mentane senero uranka akodolo bada hakilla anka bada fana kodolo bo kuma fo nyaro bada wole ayi da la ka foko atara senero kaba oye tumale ko fola keli be yoro re wa yalo oye keli de ko fola kama so mune kene wole wali senero yalo oye yoro do le tori anye bara kala yoro me do we kala de ko kono sene kono abra sene kono okoro ego mango killing na be korolo akan wolo ka ko kuma den ye dafanya le di wa dafanya koroma ni gbe koroma bere ni okoro pempe ni modafo akara gbe ni akara gbengele ni akara dafanya di ni kodo ala wole to ko kuma den alele dafanya yirika narane nyona koroma ni gbe yirika narane nyona kodoma lufunadi ika dafanya yirika fana nara nyona o ika ko wala poro wala yalo anga ni mfemfem fo nanye nko tintane kono anye hakili sona fala da ku meno wala na alukala kodoma di ko so ko dafanya nara ne nyona go ka ko ko nyama wala ona nyonolu wala gbe yirika ka gbe sema tunyona yimi ya fuse ka ko konyuma lombalia yalo ina gbe sema male tunyona ko fo wala namara to ina gbe sema male tunyona ko nyafo ko ni iko ni ka fo ka soro foro yala kwa ye wole fnadi fendo sinkon fo kama mankano okoro ya fe ka koro men nyafo ikuma nyonye o sinkon bo ne ba fo tron ka fo ko yiri afo kwanza ko yiri ika fonyo we na la sinkon do le di wo haklido ka long payment wori yalo we along ko juama wati tedo na yiri foli ni anyayi ni te ika fonyo bro wala ya fo ko muru iba fo tron ka fo ko muru ika fonyo wati si tesedo na
ameni ananya ile wati tedu na wote kunini ila kan temu suza wole la sumayala wole la sumaya ba ko muru iko mi wo fo anglican sise yani ile o nyaye ngoro funa ka trebla me anglican jamana ro wala ila me anglican krama already anyaye kro wala ko wala ulale singondo ida kama wala ida kama nyeno igalo amba fo andalo wole amankamari kuni amba asemene bla sebebla ka igumi ka ko basa wole abladi nyeno wala sebedido wala buluma kuma den dulu fele kabe anna kuma fonya wuma ko kuma den dulu fele dafanya ni gbe ka ke dafanya krimpedi wala dafanya igumi ni ambusa ngo ani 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 san ani ki ani te wala tege ama ni fembi fo anko lo bo na ngo abakolo ina roba wala finga imaka salon ogoro koro yala oro ni koro yala abrake kuma den ule aida la mankan kando wala mankan ni kamme ni koro tala ate kanide ayi mankani uro mo me ma français kando ali français batele kuma la oyo menale go mankan même anglais kano hani anglais ka tele ban kuma la atrugoro oyo menale go mankan okorale hani anu fana ba tele ban kuma la woli mod fana nyabro même man na kano ulai la mankan kwanza ni alire ma lon kunya itari fefe uro kuma dinte kuma irete kama zo mankan ni uro flama mutsa basa kuma yaba kini fere sebe sabama oleni nanima oleni loluma urunton tamba kamarin kidi ani frekete bo ani malobaliya ani sama kumadin ani duma kumadin woroma krikri kosi fobe yala atoli nyamalobaliya wala kilingiri bali ayisi yala ni beri foko se kono no hatama koni anto o yiro na ala wuli tole dron na fura ko kuma den aduli ul kasudo anyajire yema e komi ani abenya menga wala gbengele malu aduli ul le fila di dole sabadi koni katun tumado la nko kuma den gben yirika yesila seino yo digo se ko klegele mayela la we fin klim pele kodi fin klim pele kodi kona kini kinyina de bo ma frero aladane klegele ani yele la wala yele la alu frade nyonka wole klegele mayela ko fola ko di badu wala ko to fola mso wala nya ko wali malo mbalia akana kinyina de bo ko o ye kuma chama de nyon feklele kama zo ni ko ka fo ko wali ko bara wali nyima ko bara nyima wali malon ko ka mo ko malon kuma wali malon mbali ko mente mo ko malon na kuma wali malon mbalia okoro le ka fo ko moment mo ko malona ala nyima kenenuma o la bara okoro le koro kelen kuma ne ado fo nyon fe kelen o be ka de kan na nyona ka ke kuma den kelen o le rebu kuma den kelen kando okoro ka be se siala o katase o yika jam oro nambra kenya olon anya kuma den menu lani okoro le ko aye fen kelen pele idala akororo muna ko iba ko yiri fengele ne idala kisi kasa o fengele ne kufola malobaliya o fengele ne kufola wali malombaliya o fana fengele ne kufola asunya da jera mote asurunya mafelela ulero o kora composer nya menga ito mafelela de ko yi koro le mafela ni koro kele ne wala ni koro flale ali sen ni go se ko silama muso ani silama muso ibo fodron ida long ka fo afoka ko silama muso oye mo klene yebi ase ko maraka muso wala maraka ke oye mo klene ko ni ko ka ko maraka muso wala maraka muso o wala arabu muso ani arabu muso ida ye ka fo afonya do ye wo fengele ne fola afonya do ye wo fen flale fola ma me fengele fola wadi tuma sema olle ye nara nyona ka ke kuma de ba adike pe kadi uro ka atrebu amadabo ufo kami aida kama okoro ni ka bonyo na yoro alike pe ka yomi wali nyima lo bari alike pe ka oro yo afo
yo afo ko la silama ko iko me ko la sila ko kele mayla même frate molu la nyima kenen lona abiye ka fo ma ka fo ko woni malombali o yalo kele mayla mo klendi woni malombali fra mo klendi hal na ta ko asuna jumla koro la kele nyaale ye akela kuma den surula ko koro la kele nya bo koro ye pengile ne kufola bon wule akala dia goya damma ka kuma den kele ka suru ka ke pengile ni ali ba za ko simbe ali fa simbe we koro kele ne wala mena na asila ibi mafe polisi oye mfana ye kunguru ngbe mani yirika lu fe wala kumaden gbere fe ka kumaden wureba ya ngoro yala ale men kele sabu ye men wole ka kumaden lasiya kano kan yire fana sira ka ajire lasiya ya Kenya wolero ka bo na fora buka kodo kelingil na be la fonya kelingelenke yala wole kan na gbele ala no la o kan do le nyaro kan do le ni ma ko kada kumaden kemela dia bo ya asiama no fo kumaden kemela wole lo ni ma wolo itese ma ko la bola ka so no kan le wolu no ma muna idise o kele ni flani sabal fara nyonka akele ndi atakoro fo afla ba fara nyonka o da atakoro fo asaba ba fara wala nani ba fara nyonka o da atakoro fo yemi anna woli malo mbele ba fo se ko yo yireke ye fin shema yelo wala nyameka bo wole o kansulu no yala anyinente ye kuma den kemelon sai dise ka kemela bara ko ni sira ka binani bilo lon o ba ke idise ma ko bola kemela wole kan no man ka kuma den bengelema ke fladi wala ka sabamani wala ka ke saba ni nan beri ka flamani sabamalu fana ko ko yirika makafo ka tase onyama bo yomi ni anko sempo ku ani kula ani kulama ani kubalia yala ku ye ni bela de no ko ni kula yala ko ngudune fara na kula ka me sla de na yomi tia we kula re wa kula atodi wala kulu fana hamante yala wuli kula yaya wode ya kula ani gbaralu yala kula kuni kula ma men yoku nyamen kan kuni kubalia okoro mente dingalala sisen malo fana ani malola ani maloyala ani malo balia yalo malo ni bela de no kuni dole fara maluka katuka kuma lalala bo kuni men kan mena o hakili sila menu sorona alu nara kofe nyonga kake kuma de suguredi okuni ni te ila kan granale sa ite kala alu soro nya o kalama kuni ba kan damna ye alla sala le brebe ke yumi alu nya ala nya menka o buloma abo ko krosita kuma de ne kuma kilinkilinadi koro ye mema o koro ni koro te mena kuma de nteori oro nanka gbenu fo igumi ba be bi be bu bo nanka kodo ye mena ro igumi ba okoro isla oro kuma de no ando la ya be ni anka kodo yala igumi mra be wala okoro ko mra bi wala okoro mra pre wala okoro kuma de no bi ahadi bi mun wore be re be akoni de nyaso e ba gbe fo ni ka kodo yala kuma de no ni ba kodo yala oro gbe ndro ni adafanya do agbe fana yaro okoro kuma de ndafanya la ma yaro agbe na ma fana yaro aliri kala ma fana ko abisi siala ko kuma de sunya alu haglitonna sunya nya susuma sebeden tenra ala kala janya nya kan be kunduma men lada adun jam fana mankan ka tete wunyale ko abaja nya susuma mankan ka do tete fana fu kan be seria na men lada hala ko ni amra seye anye bi ta la loyente bo ambisem bilolu ani kelenen ko anye nasla ke bula kan la memba bela denen fu ko den ani job Kulunje karamo. Kulunje. Kajo sabati ka bamba. Dawa jo.
O deni fana bɛɛ kama o deni ale ye karanna di yomi an ye a fɔla a e bon mankan jɔ ale ye karanna di e ka lɔ sɛbɛden nu alu coya foro ɲɔgɔn ma olu na tɔ bɔra ɲɔgɔn ma ni ka y'a fɔ ara filanen ma ko ara filanen bon a kilinnen ni lɔnnen tɛ yala ale yɛrɛ lɔ olu k'a kɛ ara filanen ko fɔra a ma bɔ e tɛgɛ ye ara kelen fila de sɛbɛn la n'o tɛ bɛɛ kɔni k'a lɔn k'a fɔ ko ara kilinnen bɛ se ka ara filanen nɔ bila ni ka ara kilinnen sɛbɛn suɲɛ fila ka kan ka ara kilinnen fila de fɔ kɔni kɛ a kalama k'a taabolo ma kannen de olu n'a kɛra a kɛra a ta di sɛbɛnni dɔ ka ban k'a fɔ n y'a fana danna kɛ o denen fana yalɔ ale fana cogoya dafabaliya ka bɛn sɛbɛnni tɔw kɛɲɛ ma a ka gɛlɛn n y'a bɛɛ lajɛlen ma ka ale fɔ a dama i komi a tɛ sira fɔlɔ a danna cogo cogo la an ye siran n fɔlɔ a danna ka ara filanen fana fɔ a danna kɔni o denen fo ale na fɛn de kɔ tuma bɛɛ ani fana kamasire kamasire kelema de ka bɛn a mɛn ɲa ma olu n'a kalan an ye danna a o denen ya olu ma k'a to kɛɲɛ o bon n'an k'a fɔ n y'a susu ma i bɛna kɛ o yɛrɛ de i bɛna kɛ o yɛrɛ n'i y'o ka kɛ o de yɔrɔ ani kɛ o yɛrɛ yɛrɛ de o an ye wotola o de y'a wele ma minnu n'ala sɔnna ani jɔ. karamɔgɔ in tɛ sinɛ ba permettre yi de. baasi tɛ. karamɔgɔ kan tɛ. n'ala sɔnna an ye ali bɛɛ lajɛlen fo la kosɛbɛ n'ala sɔnna n bɛna a kundu k'a layɛlɛ o tuma ka maminali to karamɔgɔ alimami bolo n'ala sɔnna an ye ali fo la ali ni tuma ali ni jɔ. an b'a jamalu. Yando Bla.